Nilip lakha 25 keparlo Tarapung Derola Tokbi arong along hithi kimi chengponlo. Nilip arat pen kepaphidun-nei sorkar pen kelangkrang mate sorkar pen kelong nangji ason kelongdunde-nei adim lake Tarapung ahavar henlo. Son thakthaksi Tarapung arat atum lake hithi hormu chojor cholangdunji pusitame athai ave, jongsi hithidun nangji le pute kedam nangji lake Duarbagori keparlo Dolamara ahithi ansi dam nangji. Kedam nangji loksi arnisi an damdetsi leji. Sita Tarapung arat akesung sorkar asor chini pamelo. Sitame pini arni anta kerapdun angthek ave. Tovar pen chengloksi chelang ahem anta ave. Hithi anta ave, bangso pen ajok Tarapung arat atum kaningri hangjo. Athe sorkar aphan chotonbom ta nanglanglele pusi penang atum aning aduk dolo. Bangso pen ajok Tarapung along hithi along kelang chari abangphu, meiphu Binarson Lekthe, kongchunbang Roland Tokbi, chunbang Jun Bey matha chikirlasi Tarapung arat atum hithi kave pen sung-ong pu mathasi chingvai pen hithi kimi Derola Tokbi arong along hithi biponlo. Lapen hithi along Dolamara pensi kongtelong adang hini pen hormu arthangponsi hithi an bidunlo. Bangso pen ajok Tarapung arat atum aning arong pen chojor chonamdun longlo lapen inut abangphu Rongbong Tokbi pu abangphu lake amethang ari pen kasonsepon lumplak lumhor chubak lapen kaprek kitun kedang kehor asik asonsi chojordun lapen pherangke karju ahut nangkachethandun ke neli methang niri hongkep pensi tari nokek pen kesoi keret pensi sai choklem pen neli somar neli sumar chelana ponlo pusi pherangke athengno nangchethandun. Lapen ke pini arni anta sorkar pen kesoi keret asai keklemji aphan hormu hortar ke nangraprap pinlang puta nangchethandun. Lapen non amat hadak ahithi along hem kekim kerang avelang lapen sorkar pen kerap avelang puta hithi kebidun abangphu bangphi atum pherangke athengno nangchethandun. Lapen prapjin pen komatne arleng kethe kiding atum pen nangcherapdun pu asonte nelitum ning arongpo lapen nelitum Tarapung arat atum ta ning chingsampikji puta pherangke athengno nangchethandun. Tarapung along isi atumsi kabor-i pensi biponlo, hopta phli pen anlo. Tangte nangtum aphan labangso ahithi along ke ansi kepachingthurponji aphan sorkar pen pini nangtum aphan kerap lapuson nangtum charjulong ma? Arjulongle la. Nangtum labangso hithi kebi pen nangtum ko-anlo nangtum la, nangli la kesoi keret pen, nangli bang kepon pen aning karong lapen kenang lapuson dolo ma? Dolo. Kenang anlo kenang. Ili hopta phli along sitame kenang an ako chojordun long do. Pini 600, 2000 an an akelong do. Tangte nangli labangso kesoi keret, nangli komatne along tong kecharlidun ma, mate nangli methang jongjong basi kethek lo? Neli majok along kacharlile, neli la neli gere lo, neli methang kacharli pensi, labangso lumplak lumhor lapen belek belek ason neli kabonai ponthap do, la neli methang akethek lo. Son ko-an nangli labangso nangli klempon dolo? Neli kesoi keret he neli lumplak, lapen chubak, lapen briklong, haihui penang an akabonai ason do. Tangte nangli la non la ove kimi atum aphan nangli labangso kepacharliji aphan mane kopine kethanji nangli ning kehang do ma? Kecharli atum jongsi aning hang pulote neli kethanponji aphan ning hang sitame non ma kecharliji amonit ke aning hang abang. Sorkar pen pini nangli lapuson nangliphan lahai kesoi keret ahormu nangliphan pini nangli pi nangpajir lapuson do ma? Ave, neli ke neli methangsi la nukek nupak lapen tari lason neli methangsi nambomlo lapen klembomlo. Si ilitum arjupon longlo, ilitum along hithi along kebipon akehai Rongbong Tokbi, alangli methang aning kehang pen mate amethang aning kere pensi labangso lumplak lapen lumhor la kadokave alangli chubak, alangli soiponlo, retponlo. Lasi alangliphan tame komatne ning keme pen sorkar pen alangliphan kesoi keretji aphan asai. ason piparjir asonte mesenji pusi neli Karbi Anglong News ahin pen, pherangke neli ahin pen tame pachini ponlo, lapen chuningri ponlo. Lasi tangte puthot lapu alangliphan arju pon sinang. Tangte aphrangsi nanglimen thai tha ke hai. Bodon Terang ni. Acha, tangte nangli konat pen kevang ke? Neli non kevang ke Borang. Borang pen. Tangte nangli labangso ahithi along nangtum kecheng ko-an dak dolo? Neli laso ahithi ke pini kevang. Tangte nangli kachini ateng labangso, nangtum labangso Tarapung along labangso ahithi along nangtum aphan labangso hem kadokave kecheng tangkamo alang ke sam pidang la. Nangli labangso aphan nangli ahin pen sorkar aphan nangli kopine kepachini nangli ning nang do ma? Sorkar sitame kelang aphan, bangso Tarapung Rongpi arong. Along ke konten papotai pivelang kupon bojar tang. Arjulong pen, angkong arjulong pensi. Pini dak sitame. Oh, komoton tu sana. Se, ko alangli akehai pen ajok atum aphan pachini ponlo. Labangso Tarapung ahavar along lake penang an akivik do, ilitum thek ponlo, mate penang an akesung do, athe ke tovar kedam kevang, penang an akesung do, kave, piloma kong telong tame vang athai ave, lapen kevangji ta penang an akesung do, tame alangtum labangso ahithi, alangtum dak nangpidunlo, lapen ajok labangso area along penang an amuluk do, Borpung, lapen Tarapung, lapen ha GP Tisso an tame do, sela an tame alangtum dak pensi hithi dak si vang. Lasi labangso aphan alangli ahin pen kepachini pon ateng pulote sorkar pen alangtum pen kerap kechohang mate kachiningri ke lahelo. Athe ke labangso non ilitum theklonglo jo, angse, arni le nangsolo pusitame lapusi chingtang nangkoklo. Lapen arve le jang pusitame lasonsi chechak nangkoklo. Lasi sorkar pen alangtum aphan kerap prapjin pen pi asonte alangtum mesenji pusi alangtum ahin pen chuningri dunlo. Lapen nangtum Karbi Anglong News kelang atum aphan, nangtum aphan neli chopar piklo, lapen kethe keding atum, lapen Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen Karbi Anglong team tame alangtum tame labangso bojar along ke kepathe dung thekji aphan alangtum tame cherapdunpo pusi neli Karbi Anglong News ahin pen tame